Bwega sana kairi murithiri wa Meru TV, nontu bwa kwina mbere kwa wikio nini ya TV yaku kuma thaa 3 twina mbere kwa tukiambire mwanka thaa 4. Kagito karia twina mbere kwa tukiaranagiria mantu mairi mathatu makonenie na migongo yetu. Na ugoro bwa imunthi twina Kellen Muthoni aga ndeni ya studio, tukaina mbere kwa tukiaragiria mantu makonenie na untwire. Muthoni ethiritwe ari umwe baba bethiritwe bakina mbere kwa bakigwata mbaru mono mantu makonenie na untwire, na ara ntere cia Chuka, imunthi akaina mbere kwa agitwirezagira mantu maingi makonenie na untwire, na mono bata ya kuina mbere kwigua tugikagira untwire bwetu nontu mucunkurira athie na mbere kwa kiya goko wetu athie na mbere kwa kiya agarura mantu bwa makari, na watuika antu baingi bathie na mbere kwa baiteyanagiria mantu maa twathingatagira ta Meru, mantu maa twathingatagira ta migongo yetu, twina mbere kwa tukigarukagira mantu ma uchunku. Untu bura mucoiri ajire auga, mwacha mila ni mtumwa. Karibu sana, mam, ugoro bwa imunthi? Kwega. Bwega mono. Nontu bwa gukinya studio cietu. Karibu kethie murithiri wa Meru TV. Kengo tukambiria mubango wetu bwega. Mbuge thank you mono nontu bwa kungwata ugeni guku muthenya umunthi. Ga nkethie muthikiriria wa Meru TV, mbuge niu mbitagwa Kellen Muthoni, kuma Chuka, Magumoni Ward, gikundini kimwe gitagwa African Arena, kiria kiambiririe 2016, giti kia giconie, giti kiandikithie, na giaconetwo kithondekete turi antu anini mono. Ga twonire, twona twina antu mena ibeo nkulani nkulani, muntu atikwona baria akurutithiria wira, na ri twambatanire turi antu anini, ni twabangire gikundi kiu, twakibangania. Mbere ni twaruthaga mithako, tukiambiriria kiari kia mithako, kiai na nkinya youth. Ri twambiririe kurutha mithako, twona ni tugukinya bantu bamwe, mithako ino ikwenda bantu bena muntu mukuru. Nio twambiririe guconia ho antu ma mianka yonthe, o kumia youth, nkinya rika ino nini, kuthie atumia, kuthie antu ma akuru, nikenda baria bakwendekana bathungirua, baria bakwendekana muciari, kana baba aruta act bo, kana athakira bo, tutigetue athakage e mukuru ugu, abati kwigua e mukuru, ni gitumi riu kina rika rionthe, kuma rika ino mbithi nkinya akuru. Mbuge ni twacokire twekalanga gikundi twathie twakiandikithia thiini wa thirikari yetu ya Kenya, na ni kiria kiandikithie. Ni twathire na mbere na gukura, twakinya bantu gwasa mauntu na kuririkana, gwatuika kwina mauntu ma kuririkananagia unduire wetu. Nibo gwacirire Hula Gate. Riu Hula Gate yacire, wanati twagia na kwenda kuthungira kuu, tontu nati turwa na ibeo inu nkinya cia kwina. Yes. Au nibo riu twatonyerere mauntuni ma kwina. Twathie Hula Gate. Indi iria Hula Gate yambatiriritwe ni muntu wetagwa Muthengu wa Ndagara. Au nibo twaconerere. By the, indi tukiambiriria, tukithungira nabo, kambuge gikundi gietu guti bu twaise, twainaga ta twana twa cukuru. Riu twatonyire nabo, yes, thaa ino. Ugatwona kibaroni. Ii. Utuga ni mara mambiriritie. Yes. Makinaga ta twana twa cukuru, na nyimbo twainaga cia cukuru guti bu twaisi. Ii. Riu ni twambiririe kuthoma kuma Hula Gate, twathie tukithomaga, gwacoka gwaca gikundi gigwitwa Sholot, gikorwo kiri cia Kariga, kiria gitongoretue ni CEO ugwitwa Simon Docho, yeah, yeah, uria ukumenya mwanka muthiru, ni ikirirwe nthumbi ya gutuika nuo ilo wa gutongoria mauntu mama ma unduire. Mucore wakwa munene sana. Na twacoka, ni macokire matuthungiria ku. Na nimo riu matukuritie nkinya au, nkinya natwi. Twagia na untu wa kubanga riu ana gwetu Chuka. Ana gwetu Chuka ni tugukuria gintwire gietu, kubetukirira kwonererua ni antu ma Solot. Mai bamwe na director wao Mwaniki. Mau nimo matumite tukinya bau tukinyite. Mbuge riu gikundi gietu ni gikurite mono, tuthiite wega. Na no tuthiite na mbere na gukuria kigwetu. Ii. Ibwega sana. Mantu kana untu uria buria Muchuka athia na mbere kwigua akithingatagira, i mantu maybe ta mariku ugu? Mbuge gitumi mono twi turumia gintwire gietu. Kwina mauntu mamwe twonire twaringithania na mauntu maria mari ku tene, kana mwikarire wa Muchuka. Uyu tuthiite tugitetaga nontu wa mwikarire wa muchunku uyu wacire, nututhukiritie mauntu mengi mono, kwaria uma, na ti kuthukia ucunku, na nugua kwi kuo tutethetie. Yeah. Ta mikarire yetu miciini, tutikarite wega kuma twambiriria kwebebereria, kurutaruta gintwire gietu bo twekira ucunku. Micii itikarite wega, bamwe na ciana cietu, mitugo itithiite wega. Antu matina nthoni, antu ni mathirire kugwatanira nthoni. Nibo riu tukinyite bau, tontu ta riu ugacuthiriria mono, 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 mono ucunku, nyamu ta ino, nwa ucunku wacire nacio. Yes, yes. Na mucii mono maita mamengi, ukithia antu maingi, o muntu aria ari thimuni, ari thimuni, ari thimuni. Kuria tene wethagira ta riu kintu ta kibwai, ithwa mucii, kwina bantu akoragwa ekarite. Na bau motagira mwanki nja, twana twa tubisi kana tuthaka tutu tunini twatanwa, ni twekarangaga mono na ethebo, yeah, tukagwataga mataro au. Nako kana ga kairitu, gakoragwa kena ng'ina na njikoni, makarugaga, akimubecaga mataro. Na ni gitumi ukwona ntuku ino MC, ntuku ino ni gitumi ukwona thata ino tuge kana gaka mwari, kana ntuku ino kana gaka muthaka, mono ni gekara na ng'ina. Yeah. Gekara na ng'ina, katanwa. Bantu kabewa mataro ni ithe, kai mbari iria ng'ina ari. Na mekara na ng'ina mono, umere gakagurana, kageterera buria karochagwa ni ng'ina, nibu gakwenda muka agitaga u, agocha untu kena untu wa gwikaraga kanenetue ni ng'ina. Yes. Ni kabangwa na muka agitage u, akanenagie kwogu, mataro ma kagwatite ni ma muntu muka. Katitugwatite mataro ma baba. Buria muntu murume abati kugita u, abati gwikara. Na gitumi ukwona mauntu mau nimo tukwenda riu macioka. Ana ntano ino nginya tika tukurega ntano nginya cia cibitari. Mwana atanirwa cibitari, ni acioke na mucii, ataragwe ni akuru nabo. Yes. Akegwe na akuru makumutara uboro wa muturire. Na baba gutarwa uboro wa muturire, nibwo gutarwa uboro wa mwikarire, uria muchuka abati kwigitaga u, gwikaraga. Yes. Kana gaka bisi gatabati gutindaga njikoni na ng'ina. Gatindaga na ithe, wana kurithia, magendaga na ithe, riu ona mau magara kurithia. To kurithia kutheri magendaga kurithia. Yeah. No mataranaga nau, akiragwa muntu mucii wikaraga u, muntu muka arutharuthagirwa u, muntu murume niwe waumagaraga, gakeragwa muntu murume, wira wa muntu murume ni kuthii gucereria mucii, akiretaga, nake wira wa muntu muka ni gwikaraga indu, gwikaraga mucii. Nikio ukona riu mauntu mau ni tukwenda kumacokacokia, kugia na mitugo. Tene mono kwari na mitugo miega mono, antu matina mari na nthoni iria mbega mono, tontu ta riu ugathii njirani, yeah, kinya ciana ni ibati kumenya kwina mubaka. Ni kubati kugicaga mubaka wa mwana wa muiritu na ithe. Yes. Tontu ta riu wabota kwithira ta riu ni twaganirite nthoni. Ukethira nicio ni ucunku tugucitie, yeah, ni undu ire wa ucunku tugucitie. Ukathi ukethira ta riu uria wathi ku visit kwa kana cukuru, tuge ta kana gaku athi ku visit cukuru, na ni kana ga kairitu. Kagaca, ugakumba? Ugakumbatiria. Ugakumbate. No me, bubu butabatie. Bubu butabatie, ni gitumi ukwona riu tontu nako ni kamenyerie gukumbatagwa ni ithe. Wana gakigurwa ni muntu uria mukuru mono, gatikonaga uri untu. Yeah. Tontu ni gagukumbatwa ni u? Ni ithe. Na akethwa na akithi gwikara na mwana wake, atikamenya gutikagia mibaka. Riu tene kwari na mibaka enu. Yeah. Na buria mwana wa muiritu abatie gwikaraga na ithe, na kwigucaga i baraca. Ta ni mbuge tontu nati turwaendi ni agatena tene banini. Gukethia muciari na njara yari atia? Mwana wa muiritu kuthi gukethia muciari wa ithe ugu, gukethia baba wa mucii na njara ugu, yari thina, matakethanagia. Riu ni kwagicanire kuu, ni kwaganira nthoni, kwagira muciari waku nthoni, nayo ukiuga ngwatira indu, ngwatira nthoni. Yeah. Na gitumi uciari mbaruga ngwatira nthoni mwana tho. Mwana tho. Wagwata nthoni mwana wakwa akabota kuthoma. Ya ureka kungwatira nthoni, mwana uyu nukundutira we cukuru. Yes. Na uthii wikare nowe munini, aume cukuru, aume cukuru. Kwou ni tukwenda nthoni iria icioka tugwatanagira nthoni, nikenda tumba gwikara wega. Gitumi ukona nginyagia na utongoriani uyu turi, antu ni taka megananire rika. Yes. Nio, ta riu ntingiacokerie muntu uria mukuru ti niu. Utongoria, ta riu turi utongoriani, kuri muntu ukiaria, noe na ugi wigana atia, ukamba kumubaka nyambe arie, nontu inu nio yai kugwatanira indu, kugwatanira nthoni. Muntu uria mukuru ti we, ni twabecanaga gitio kiu. Na ni gitumi ukona tene, Tene kana gatai ka muntu umwe. Yeah. Kana kai ka ruriri. Ni tabu wonaga ta riu ri tumite cukuru, ungi aruthire wone muntu naye uriku, muntu uria mukuru ati wa cukuru. We nika ukaigua kura waruthaga maybe ukamba kurungama. Tontu akinya wethira uruthite maybe atikenda kumenya uri wao, ni kathanju chwa, chwa, chwa. Kwou kana kai ka nduri, kai ka nduriri. Riu twana twatuikire twa ka muntu umwe. Tontu urogeria gukoma kana kene thaa ta ino. Ayo kwona kana. Urogeria gukoma kana kene thaa ta ino, guti untu utiona. Ni gitumi riu kwona tukienda gucokia untu unu wa tene. Lakini kwina untu tuticokia mauntu monthe, tutikwenda gucokia mauntu monthe. Yeah. Kindu ta ntano cia ciari, inu tutikira gucicokia na ibanini. Tontu nginya ntano cia ciari, umethe inwa nginyagia kirikaniro kia Ngai, inu ni ndege. No menye gintu ta ino ta unduire. Uu turumagiriria wetu uri thiini wa kirikaniro kiria gikuru. Na gutai na nginya ntano indu, ntano cia ciari, inu tutitikira ana mama nkigua maruthaga ugu. Iyo ni ngemera tafadhali. Barekane na ndeto. Matigane na ndeto inu, ni mamenyete nteto mbega, na untu ungi waretirwo ni ucunku. Yes. Muntu nukobagia umwe, wakona ukamuretera thina, ugatigana nau. Nginya mirire. Yes. Twacenjirie nginya mirire mono ni ucunku. Na nibu twaragia ntuku ingi, nkeraga antu ntuku ino, kana ga kairitu, tutwingi, ni tukinyia indi yao ya kabinda ka mweri, ukethira mwana arikia, ni acoka akambiriria kugirika. Gitumi niki? Mwana uyu, thaa iria ng'ina amukamatite thiini wa nda yake, ng'ina aturaga arite nyamu igwitwa Indomie. Okay. Ni ciaricaga, na itina binya wa mwiri. Na tene, muntu muka arakua nda, aturaga kuria miere, into inu cia binya, igatuma ona kana karia kai nda gagatuika ga indu, gakagicaga binya. Gakagia binya. Nituma ukona riu thaa ino, tontu namo ni maria ma Indomie garagara ino ciingi. Mwana nake aciarwa, ukethira ambiriria kurerwa nake ona Indomie iriku. Indomie. Mwana atina immunity mbiganu ya mwiri ya kuruirira indu, ya kuruirira murimo. Ni gitumi ukona mwana kinya, ciana cia iritu, ciakinya indi ya gukinyia mieri yao, ukethira mwana untu utina binya, nika mwana akuringa nthi. Akugirika. Tontu ta manyoni, mwana atirumaga manyoni. Na inu nicio into igitaga ikagira binya mwiri. Yes. Indi tukwenda gucokera nginya bu twaricaga, tucokererie untu mea into inyingi twaricaga, ikoragwa ina into cionthe cia ikwenda mwiri. Yeah. Na ucunku, guntu kuuga tukiuga ucunku wacire, kumwe nwatubitirie mono, kumwe gwituruthagira wega mono ta thaa ino, umenye into inyingi tukuria thaa ino, gutina kintu gitina ndawa. Yeah. Cuguma ino tukuria. Ciina mbere ndawa. Tutaricaga cuguma na gutai na gintu ta cuguma tene. Tene nginya gutai na macungwa, na macungwa kamaracire thaa ino. Kwina gintu gietagwa materere. Mau nimo mari ku twaricaga. Na mau ana matabandagwa ni muntu. Inu ni into ingai yatumerithagiria. Ikameragira nau ithakani. Na nginya ikameraga ku tugwiturura thumu. Nio thumu twamiturura na kawani, ukethira gintu kionthe kimerire, utikumenya ku mbindi inu itumire kimere gititia, ciumire na itina ndawa. So, irio cionthe twaricaga, ciakoragwa ina manyoni. Na irio teka ciarugangagwa wogu. Wona kithere giategwa riko, kithere kiu gitiikirwa maguta, gitiikirwa gitunguru. Nwandi guika ugua cingi twetaga cia mwana. Ciikirwe ku? Muno na ng'ino akwa agiciuia, kithere gikitherukaga, ni augia agakaranyura, guti kabiu, akaruma kamukaranyu, agakaranyura, akaugia akamiciniga, na ti thambua. Abana. Igacinikwa irioni, agacoka akaruma manyoni maria guti kabiu, magiokothorwa. Akanyitanga. Na njara, muno u na njara magekagirwa magena kunu ni cumbi ntheri igekirwa. Irio ini tukona maguta, na irio inu tontu ikarara nyoni, tontu twacitaga nyoni, kana mukimo, tantu igakimwa irare ruyu. Tika igacokua ringi riko na nyungu kana sufuria. Ikobwa na icia, kana iruthirwe makara, ciigirirwa au irugutirirue. Gutari na gintu ta mugate. Ino ina into cia kwimbithia. Ciaigagirirwa au makarani, nyoni inu ikarugutira, muntu agakinda ikinda rimwe ria nyoni, ukatinda ubai. Bwega sana. Now that kagitani aka aana baingi bathungire cukuru mono. Na ugetiganiria nani ati aana baingi barikara cukuru, bauma cukuru bakathi kwa banti bao Nairobi, kogu mantu maria bakwenderea kumenya mantu ma mathaino, mantu ma thimu, mwana etinda thimuni, mikire ya nguo ukethira ni achenjirie bwatu ekagia na mantu mangi. Ntikumenya gikundi giki kienu kana bubangite, kana njira iriku bukwona bugatumira gucokia nakio untu iria bwari kitambo? Mbuge gikundi giki gietu ni tukwirutaniria mono, tontu Kwa mbere, antu ma tukuru, waca gikundini, menya maingi ni mathukire. Ugaca gikundini, twambe tukuthondeke. Twakuthondeka, na tucioke twina mubango wa gucioka twirutire kuthomithanagia. Kuthomithanagia twana tukagaukania twana twa tuiritu na twana twa twiji. Kuthomithanagia, kenda tuthie na mbere na kumarutana untu wa nthoni. Kenda makura maici untu wa nthoni, tontu thaa ino cukuru itibota. Cukuru itibota, ni ikundi ta ino ikumenya wega wa kuthomithania. Ni miaka ta ino kuri muntu ungitinda kwira uguo akona ta kwa wina muceco. Riu muntu uria wina untu unu ndani, niwe ungibota gutethia indo, gutethia twana tutu. Na ma tukubota gukinyira. Ma engi ni tukubota mono kumathomithia. Nginya ta nyamwere ino tukurutha into ta ino cia, ntuku ta ino tukwigua twinayo ya kuririkana gintwire gietu. Tuusa twina topic. Ino tuthiite kurutha ni ya kairi. Tuusa twina topic. Ta thaa ino twina topic ya kuthomithania. Kwina muntu wa kuthomithania uboro wa ngurano. Bu ngurano ciakoragwa ciikari, kwina muntu wa kuthomithania. Na ni gitumi tumigite, tumitaimite baria cukuru ikigua iri mbinge. Kenda ciana na tugite Saturday, muthenya wa Njuma. Ini ya mwicho, nirio muno gukegua kwina kuthomithania, nontu ndina ciana inyingi ikoneka. Mache mathomithirua au. Meana gakarega kwigua, gakarega kurutha bu kerirwe, gwikegwire. Na kegua kamwe, gakathi kere tungi twiri. Riu njira ta ino cia kurutha celebration ino tukathomithania, na ikundi tukathie tukona ikundi tukathie tukabangania tukathomithia ciana, ona kubangania bu tungiusa twina groups tukagaukanaga. Uria antu makuthie mathomithie, we uthie uthomithie mama from the wambiririe baria uri. Tuthie tukithomithanagia itura riria uri, ukamba kwithira na twana tu turi au, ukamba gututhomithia. Wamba uthondeke baria ukuma. Nikenda mambiririe au, ona wabo makuthie no au makathie makibiraga indo, makibiraga injiri, guntu na guntu. Mbuge untu unu nitubangite, na ngumea ugatethia mono, na tukiboyaga Ngai atutethie. Mantu makare bwega. Mantu mabwega, na antu matwambatirire. Ibwega. Kwina kiatho giki bubangite giki ugikua kwariria giki kia biiri. Ikio kia biiri buruthite? Nikio gia kairi. Maybe na atongoria bariku bwitite kiathoni giki na imbi yo antu bakerigira kumania na kiatho giki? Mbuge kiatho giki kia gukenerera untwire wetu, giki twi nakio gia kairi, kia mbere kiai kia mwanka muthiru, na niuga kiu kia mwanka muthiru gitabua wega, tontu menya antu mana ta mathe twi namo, twauga ni tugukiambiriria, antu mana ta muceco twi nau. Na nontu ni twakithondekire na kiabua, na kiaca ni twetite ona indi inu tutithuranaga, twitaga atongoria monthe. Ana indi inu ni twametite, but maciri atongoria anini mono, lakini thaa ino nario ni tumetite mono, nikenda mauka matutethereria mono, mono, mono thaa indi ino. Tugicokagiria kaunti ya Tharaka Nithi nkatho nyingi mono, tontu namo riu ni makwoneka riu matwambatiririte mono. Nkinyagia director wa culture, nake no twambatiririte raundi ino, na ni tukwona riu tukithii tugiukagirira, tontu nginya ngavana wetu, Muthomi Njuki, niwe twitite agaca gutubingira kiatho giki. Twacoka ni twirite our MP, area MP, Patrick Munene, agaca ti kwawe, agaca kurugura nontu ni kwawe. Muntu atiruguragirwa kwawe. Indi no atige muntu kuua mwira warikia ukambingira. Ii, riu ni gitumi tubangite riu mwene county ache atubingire, nake mwene area MP ache arugure. Twitite atongoria engi mono, nginya the three, apart from our area MP, ni twitite nginya MP mama mangi ma the two constituencies, MP wa Mara, Honorable Kareke, ni tumwitite, na no atumukaribicite, na Honorable George Gitonga Murugara, onake ni tumwitite, ona last time ni atusupportire mono, na ni ngwitikia ona thaa ino magatusupport mono, na kenda gikundi giki giukirira, na ni kenda gikundi giki kiaukira na kiabota kuthomithia antu. Kwagia kintu ki kiendekanaga mono, ni kwigua antu makigwatanira nthoni. Antu makinagwatanira nthoni, wana ciaca ino kwona tukiringa, ikegwa iri ciaca iria mbega, na guti muntu kegucaga kiruma uria ungi. Ii, antu magwatanirite nthoni. Ibwega. Koguo antu imbi yo maybe bakeregera kwina ikundi bingi bia kwina bwitite, kwina irio ta bibi ontwire bukibikiwa biri ndeni ya guntu, kana imbi yo antu bakeregera kwona ndeni ya nyambura ino? Nyambura ino ya kairi, ya mbere ya imwe, ya ntuku imwe. Ino ya kairi tumiruthite ntuku ciiri. Ntuku ciiri. Na ikegua iri nene. Tontu twina ikundi arata metu ma Tharaka. Gukaigua kumite ikundi inya cia kuma Tharaka. Wow. Gukaigua kwina ikundi ciiri ciumite Mara. Ala. Na ikundi inu ciingi cionthe, tontu twina more than 12 groups muthenyoni. Yes. Iria ikegua iri ku, inu ciingi ni cia Chuka. Guti bantu tutibururitie, tontu natu ni tukwenda twambatanira twinthe, tukuria untu uyu, na nikenda untu uyu bubota gukirira. Mbuge muthenya unu, gukigua kwina irio cia mithemba mingi, gukigua kwina mukimo, gukigua kwina nkunja matu. Antu ni mebangite na ni twonete antu maria makaruga into inu. Ona ni unkaya. Ukaca urugwe nkunja matu. Kwi antu meucha nkunja matu mageciria ni matu mama. Matu makunja iu. Ukegua kwina nkinya nkunja matu, ukegua kwina ukie. Wana bau ni bakegua bena muntu ugukia. Yes. Akamwira, "Go ni mwere, kenda ciana inu ibota kuthoma gukia." Ukourira mwere wabaragirirua au, ukithii uki na muntu ekarangaga atia? Uria ugukia no nu wabati kwigucha akigitau, agikia arume matambataga ithiga, ni akamakiaga. Ukegua nkinya kwina tunsi twa muchuka, turia ari twari twanyunyanagirwa indi iria kwai na kiatho. Kiatho ta giki gia gukenerera, ukegua kwina uki, ukegua kwina kigwa, tugitaga kigwa. Ii. Na ti into ikegua ina into ciingi. Na ni tukegua twi metho mono, nontu tutienda antu maca mangi guturetera into iti mbega na iria ndege. Maca gututhukiria gutwika ni tu tugitire, tugacua mono na into mbikire into ciingi, ni twenda gintu very natural. Kii gigatumika muthenya unu. Alafu ni gukegua kwina antu meterere kuthoma, antu meterere kuona mbobo ya Tharaka, antu meterere mone mburi ya Chuka, kuria ya muntagwa, antu meterere kuona kibata, gitagwa ni Tharaka authi. Ii, authi. Antu meterere minjiro, mwinjiro na uchuka itiringite mwinjiro. Ii. Inu ti Chuka. Chuka niyo na mwinjiro niyo namba imwe. Chuka na mwinjiro niyo namba imwe. Antu meterere kuona antu makiringa minjiro. Yes. Na by the way, ntuku ino, wata bukumea no aka tuthiite wa tukithomaga na tugikuraga. Ni gwachokire kwagia mwinjiro waka. Ni kwagire mwinjiro waka, uria na ukiringwa, na u no atugeragia mono, ta riu ni wa mwinjironi. Ni tugeragia mono tutikabe tukanie mibaka. Ii, iria ibateretue. Kwi bu tutirutha. Ii. Ta bo arume makuanaga na ituro. Ii, riu tutikuana turi aka, aka makuanaga na indu. Muntu muka abati gukuana na mbi? Na mugongo. Na mugongo. Riu tukuanaga na mbi? Tukuanaga na mugongo. Arume nao makuaga na indu? Na ituro. Ii. Riu aka makuanaga na indu? Na migongo. Riu ni tuthiite tukirumagirirua na ti bo kubatie kugitau. Kurutha tukarutha bo bubatie. Mbuge ni meterere gukena, ni meterere gukenerera gichuka, ni meterere kuthoma, ona kugwatana, antu maka interact, makamenyana, apa kure. Ta riu nkwire, gikundi giki gietu, kwina muthaka umwe wai in drugs. Twamocha, twamuthungiria gikundini. Na e muuru bururu, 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 ekaita mutoi. Na athungira, acokire twamuchenjia kabola, kabola, kabola. Arungara. Tukuthii kwina Tharaka ri, inthaka ikwona muntu muka. Inthaka ikugia muntu muka. Ana ukegua ta achangirwa ku. Ii, wana bara bangini, mauntuni mara mati mega. Riu ukamwona no tiuga kana no ntu kana ni echurire. Ii. Wow, ibwega mono. Nontu bwa thaa tukirikiria, Madam Muthoni, maybe kiatho giki kethirwa kiri, tutia twiri tariki ni iriku na maybe gikegwa kiri ku kengo, bara baraithite na ara bakegwa bakiona kanya ga kuya. Kiatho giki gikegwa kiri gia tariki 4 na 5 mweri wa kana. Mweri wa kana, kiambiriria kia mweri wa kana, na gikegwa kiri Magumoni Ward, Kibugua Playing Ground, tugwitaga kwa Ndiu. Kwa Ndiu. Au kwa Ndiu. Nibo tukegua turi. Na nwabo twaruthirite giki kingi. Yes. Na nikenda tutua gukiruthagira au. Au nibo nchongo ciainagirwa tene. Okay. Au no ciainagirwa. Au mweri 12 1963. Indi iria twagwataga wiathi, twathomithirue twerwa rwimbo ruru rwambi rwau. Rwimbo na mburi, bendera igitithua iguru. Yes. Rwaini rwau, aka ni mageririe kugurwa. Ni antu mara mabotaga kuina mburi wega, wona nu akuina wega maengi. Ukathimwa. Muntu athondekere mucii wake bau muthenyoni. Ii. Wa, ibwega sana mami, thank you very much nontu kinya bwa kwariria ntwira. Muruthiri wa Meru TV, bwega nontu bwa kwa wiki onini ya TV yaku, ngwitigie mantu maingi muno. Ga tugacwana nawe mamu kairi twinambe kwa tukeragira mantu maingi nkuruki muno mantu makwena untwire nontu bwega antu betu kana ana betu bakaigua bakimenyaga mantu makwena untwire. Maybe migambo ya muthia tukirikirie mubango. Migambo ya muthia mbuge ni wega muno, nontu wa nkinyagia ncokerie gikundi kia African Arena nkatho, makiria nontu wa kugwatanira, metikira gunsapoti, nikenda mbigania muthenya umunthi, monthe kuria mari, nkumakethia mono, na megue maria acokerie nkatho mono, makiria nkinyagia nontu wa gwitikira kwambatirira Chuka Cultural Festival. Ncoke ncokerie nkatho CEO wa Solot, Bwana Ndoncho. Ncoke ncokerie nkatho Bwana Mwaniki. Ona kwina nthaka ingi ya Tharaka, ono itagwa Mose. Wano MC Mose. Itutethereretie mono gukirira. Na igitwikagira binya. Ithekara ta tukugaga tukaukiririrwa. Nene nkumucokeria nkatho nyingi mono. Ncoke ncokerie kaunti ya Tharaka Nithi nkatho, na atongoria metu monthe, maria athure, na maria mati athure, na maria mairi ndi gutwambatira, nimacokerie nkatho mono, mono makiria. Nkiraga muthuri wakwa ni thank you mono, nontu akundekereria mbucha guku, na ambitikiriria, baria ari, nkumukethia mono. Na ciana ciakwa cionthe kuria iri, ona cio nguciikethia. Na antu ma Kibubu, antu nibo nyamara, kiatho gikigua kiri, nkumakethia mono, na nkigwataga antu ma Tharaka Nithi County monthe kiathoni kiu ugeni, wana the Kenya yonthe, monthe nkimagwataga ugeni monthe ntukia kiatho kiu ni mache, tugwatanire, manto Meru ambirite kuu nwa nkinya ache, monthe riu nkumagwata ugeni kuu monthe na majoji na ma wote. Wote. Bwega sana. Thank you, thank you, mami. Thank you muno, thank you muno. Ona ni ugakinya kiathoni iku. Ngwitia na umuraithira Meru TV utithi na mbere kwokea kinya kiatho iki nontu kiwa gi kiatho kithongi muno. Ni wetwa Nkunja Matini ucio tukarikuria na gugu. Ni ukethira bambitane family za Kimathi, tugwatanite na Karen Muthoni ya gogoro bwe munthi. Urethiritwe champion wa mantu montwire na ara ntere Chuka, umite kiri gikundi kia African Arena. Yeah. Rara bwega. Thank you.